Azul fell-awen akken ma tellam, ssarameɣ tgerrzem. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, axaṭer taɣect-agi-ni ayla-w d ayla-m, ur mennaɣ ara belli ad telḥu akkagi-ni, ad wen-d-teɛǧeb mliḥ, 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 axaṭer xala les messages i d-tceggɛem, i d-teqqarem belli c'est une très belle chanson, d lḥaǧa lɛali, ɛla ḥsab le thème de la chanson. Donc, acu ad wen-d-iniɣ? Tanemmirt tameqqrant, et ssarameɣ ad tkemmel kan akka kan di lxir. Le sujet-agi d lḥaǧa i yelhan normalement. Donc, ayla-w d ayla-m, ah, d ayla-m. Lḥaǧa simple et bête normalement. Ɣur amek i ttwaliɣ. Timlilit di Cabaret Sauvage et timlilit di Roubaix le 17-agi-ni. Donc le 17 di Roubaix et le 25 di Cabaret Sauvage. Les billets toujours disponibles. Et ad tt-id-nawi lwaḥid dinna deg Cabaret Sauvage. Ad ken-iḥrez Rebbi, tanemmirt tameqqrant. Ncallah ɛla lxir. Win yettmennan lxir, yettaf-d lxir.